Kembali lagi di YouTube channel aku. Di video kali ini aku akan Squishy Collection. Ya, ini bukan Squishy Collection ya, tapi ini Squishy Collection sih. Tapi ini aku lagi di rumah tante aku. Biasakan warna aku punya warna paper. Ini nggak ada. Iya, aku tadi terus jalan-jalan. Aku malam sini cuma 2 hari ya. Minggu sama Senin. Ya. Ini nggak ada paper, biasanya kan aku tutup itu pakai paper. So let's get started. Ya, sebelum video ini dimulai jangan lupa like dulu, comment, subscribe, bell. Yeay. So lama, let's get started. Yang jumbo dulu aku punya ini, roti toast. Yang kedua aku punya ini, dia punya Squishy. Yang ketiga aku ini minjem. Yang keempat aku punya ini, dan kelima aku punya sandwich. Yang selanjutnya aku punya ini, juga aku punya ini, yang terakhir ini. Dan ya, kalau kalian mau si collection lengkap lagi, tolong komen di bawah. Nah, itu aja Squishy-nya. Nanti aku taruh nama-namanya di description box di bawah. Aku beli Squishy semua. Aku beli Squishy itu di alam Majansip. Ya, kalau kalian mau tahu, ini benar-benar rumah tante aku. Nah, tuh kan rumah tante aku. Ini rumah ini kan iya. Iya. Jadi iya, aku sangat senang. Ya aku hari ini sangat senang banget karena 500.000 subscriber. Hari ini aku akan kenalin harga-harganya. Pertama ini harganya ini lebih murah ini daripada ini. Ini 45, ini 50. Nah, lebih murah yang ini kan. Selanjutnya ini lebih murah yang ini daripada yang ini. Ini harganya 10.000. Ini harganya 100.000. Lebih murah ini kan. Lagi ini antara dua ini aku pengen banget. Nah, ini kecil tapi ini mahal. 50.000 tahu. Ini 25 aja. 45. Ini mahal kan daripada ini murah. Tentu ini. Tuh kan, dibandingkan ini harganya 60.000. Sementara ini harganya ini mahal ini kan. Yang ini lembaran 1.000. Ini 3.000, ini 4.000 karena ini sudah dekat-dekat lebih mahal ini. So, itu dia video yang sebelum Squishy itu. Aku nanti tahu di description box di bawah. Bye. Jangan lupa like ya.